Ini ngeselin soalnya nih. Depan malah ke belakang. Lihat sini. Tarik dia gantian. Langsung skor langsung sama. Ngeri sekali. Oh, kena samping. Loh, itu ikannya siapa itu? Ikannya siapa itu? Pan, sini, Pan. Jangan-jangan itu lagi tadi ya. Kasih turun kembali. Wih, dapat. Wih, merah guys.
kerapu guys. Sini, lihat sini dulu. Mantap. Bapak juga nih. Mancingannya. Bisa dapat ya. Tarik terus. Lomba-lomba. Iya. Macam dapat. Jalan guys. Pancing. Sabar mas. Angkat dulu. Hei. Mantap.
Jos memang. Angkat. Sabar. Ambil. Awas muncrat ya, awas muncrat. Awas muncrat. Berbunyi mie gede cok. Baca dulu. Muncrat. Son, mahal tuh Son. Kali ini awas muncrat. Muncrat lagi banyak itu banyak. Walah. Tanggung jamin nih. Biasa aja dong. Ayo Ji. Merah. Murji dapat 3. Murji aja yang mancing. Angkat dulu. Miring ya. Ada orang di atas tuh. Ciu.
kau raja. Biasa. Nah, kepo Mas Eko. Kamera dong. Kamera. Sini. Enak kan? Sip. Nah, ini ketua konsumsinya. Seksi konsumsi Oh. guys. Oh, seksi. Aduh, kena kail bajuku. Sama kakiku kena juga. Iya kah? Kayaknya perlu Sampai video disanggutkan. aja. Ayo ngerapat. Seksi konsumsi makan Terima kasih. Kamera Pak kail.
Herman. Ya itu. Nih sama-sama ini. Itu setelan kawatnya ada juga kak? Buat sekalian yang kayak gini Din, buat malamnya. Ya kalau ini ada nih. Ini ada. Ada malamnya. Ada. Sama cender kan ada nih. Oh ini. Iya. Itu paling Ini setelan kawat. Beli asis jadi. itu yang di sana itu. Ayo dapat yang paling aja ikan yang lebih gede. Besar tuh kayak bara nah. Kalah bara masih. Ada di aku tuh satunya ini. Kita di maraton kita bakar tuh. Kayak karet sih Pak. Aku sampai lupa. Memang caramu itu loh. Ada ikan pari ya? Pembagi ikan. Ada yang dapat pari ya? Ini panjangnya apa? Pak Lakman itu. Oke. Itu sudah. Ini bongkaran dari laut. Tuh. Ini juragannya. Juragan ikan. Ikannya siapa, Bro? Oh iya,